Öksürükler neden gece artar? Neden bizi uyutmaz? Kısaca bu konudan bahsedeceğim. Gece öksürüğü önemli bir sorun hastalarımız için. Özellikle uykuyu bölmesi, uyumaya engel olması nedeniyle. En sık sebebine gelecek olursak bu daha çok geniz akıntısıyla alakalıdır. Burun doluluğu, tıkanıklığı, akıntıların öne veya arkaya doğru akmasıyla beraber geceleri öksürük yaşıyoruz. Özellikle kişiler yatar pozisyona geçtiklerinde bu şikayet artar. Bunun dışında astımla alakalı olarak gece öksürükleri görebiliriz. Özellikle sabah erken saatlerde. Bunun dışında yatar yatmaz başlayan öksürükte aklımıza reflü hastalığı da gelir. Mideden yukarıya doğru asitin kaçağı ile beraber öksürük tetiklenebilir. Daha nadir durumlarda da kalp yetersizliği ile ilişkili gece öksürükleri görebiliyoruz. Sizde de benzer şikayetler varsa göğüs hastalıkları uzmanı başta olmak üzere ilgili branşlara başvurmakta fayda var.